Maya payabak po kaya ko nga na makiramdam kareng radyo at manalbeking kikatamong online live streaming. Pag masusyan tayo ngening banalamisa, para king kaduang aldo ning novena, parangal king Virgen de los Remedios, para king kana mapulot banduang anibersaryo ning koronasyon kanonika. Pakiabetala naman ka rin panalangin tamo, kaniting banalamisa, ing kapasalamatan, at ring kapag nasan ning radyo ning kikatamong Arkidiocese, kambeda rin talapagobra, rin talapakiramdam, at ring mamya kasaupan, anting pamagsadya para king kawalong banwang anibersaryo ning radyo ning kikatamong Arkidiocese, DWBL 91.9 Bright FM, king daratang nga Setyembre 7. Ing kikatamong kapag masusya ning banal na Eucharistia, panimunaning lubos ka galang-galang Florentino Galang Lavarias, Didi, ing Arsobispo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga. Abe-abe tayong kantangin ni Ing Dalita Pamuklad. Pampuning anak ang puning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo, manatili kayo. At keka antimurin. Mitipon tamo ang timong pamilyana ng Diyos, kambe ning kapanaligan, panigapu tamo yung patawaran na katamo ning igpa, uling mitmuya king kamu ampong ganaka. Ginoo, pakaluluan mo kami. Uling mi kasala kami keka. Ginoo, bakit may kay kami, impakalulu ang po'y lugod mo. At ibiye mo kay kami ing kaligtasan mo. In Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluan na katamo. At yung papatawa na rin kasalanan tamo, itala na katamuan sana kimbiye alanganga. Amen. Malalangin tamo. O Ginoong Kristo, binyeme kay kami, Maria, ing sarili mong Hindu, bilang kay kaming Hindu, ban ingatan na kami. Kapamilataning kayang sao, panting meto nga Hindu, milo kami sana king kayang obrang magligtas king yato. Iti atuan mi, king kapamilataning Ginoong Kristo ng anak mo, ang mabibigyan po magaring kambe mo, king kami ito nga ning banal na Espiritu. Diyos, manggamad, king alangang ka. Amen. Makiramdam tao po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Tesalonica. Kapatad, ingkekong kasalpantayanan kang Kristo, minyetula ke kami, busal ning kasakitan at kabalisan. Ing pamanatili yung matatag, king kasalpantayanan, yaing minyediwa ke kami. Makanano miyakayang pasalamatan ganap ing Diyos, king sablang tulang pigkalugna ke kami. Tayimting ming ipanalangin, aldot bengi, ing akit da kayo sanang pasibayo, at asaw panda kayo, king nano pamang maging kakulangan, ning kekong kasalpantayanan. Manano na sanang ing Diyos at iba, at ing ginuta mong Jesus, di na ng dalan ing pamandalomi ke kayo. Manano na sanang paragulana at palablaban ning Ginoo, ing kekong lugod, king metong at karing sablang tao, antimo ing lugod mi ke kayo. King anti kaniting paralan, pasik na nga na kolub, ban manatiling banal, at alang kakulangan king arapan, ning kekatamong Diyos at iba, ang gaking panyatang ng pasibayo, ning kekatamong Ginong Jesus,
Kambera, ding sablang pinili na. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Dios. Katmuan mo ke king lugod mo, o Ginoo, at dalit ke king tula. Katmuan mo ke King lugod mo, o Ginoo, at dalit ke King tula. Babalik me ing tao king alikabok, ag kayang ibatan, ke kang sasabyan, o anak daring tao, king alikabok, mibalik kayo. Antila mong patingapon ding libong banwa keka, may ngarila king napon amilabas na, o anting oras amakuyad neng bengi. Katmuan mo ke King lugod mo, o Ginoo, at dalit ke King tula. Inya ituro mo ke kami king ingbye, makuyad ya, ban pusumi king belwan mabiyasala. Ginuing ke kang mua ke kami, angga kapilan, ke kalasan ng lunusan, dening ke kang alipan. Katmuan mo ke King lugod mo, o Ginoo, at dalit ke King tula. Kagising mineng abak, katmuan mo ke sa king lugod mong alangkupas, bandalit kami at tumula, kabang mabye kami. O Ginong Diyos, ingke ka sanang bendisyon, ibye mo ke kami, king sablang dapat mi, tagumpe ke kasanang ibye. Katmuan mo ke King lugod mo, o Ginoo, at dalit ke King tula. Parangalan tayong maya pabalita. Hallelujah. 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 Ing Ginoo manatili kay kayo. At keka ang timurin. Pamamasang ibad kay Maya Papalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keka, o Ginoo. Jesus nga nakaring kayo nga lagad. Mingat kayo, uli ngayo balo nung nanungaldo, impanyatang na ning kay kayong Ginoo. Tandaan niyo ini. Ning metong may bale-bale, balo na nung nanoyang oras kimbengi, karinya datang yung mapanako, pilmi ngayon matutun. Ene paboren, makapanloob king kayang pibale-bale. Nyay kayo man, makanyang kayong sukat makasadyang parati. Uling inganak ng tao, datang iking oras, ay iye paninayan datang. Uli nita, niningipus, abiyasa at tapat. Yapin itang pinibalanan ng kayang amo, karing aliwapang ipus, ban munye pamangan karela, kintakdang oras. Kanwana na nitang ipus sa ita. Do pa magbalik na bali ng kayang amo, dasa ng tutupad, king obrang titok na kaya. Sasabihan ko kay kayo, ing amo na, panibala na kaya, ing mapilog ng pipandyan. Dapat itong ipus yung mo apaniwalan. Nga nang sumabi king sarili na, malamba dya pang datang ing kanakong amo. Kay ba't maging mabagsik ya karing kalupa ng ipos at makipanganya at makipaninom karing lasenggo, magbalik ang amo ng ipos sa ita, king aldo, ay na paninayan at king oras ay nabalo. Siguradong nakakarga-karga, imparusang tanggapana, king kayang amo, at yabene karing hipokrita. Karin tumangis siya at mitigis siya ipan. Ing may pabalita na ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Balo nung ay istorya ako na kay kayo na itang meto nga matwa. Meto nga matwa. Sabi na makanyan, o makanyan na, yung panahon ngayon makayaliwa na yan. Kanita nga na. Ating kamong $1, kalwal mo keng tindahan na nakakarakal. Kaya nga na nakakarakal darala, yung mga dala-dala nga liwa nga ngayon nga liwa na, At na CCTV nga. So, nakala CCTV ngayon
At potang ating CCTV, medyo maging kaya ka, maging bala mo, goody. So, potang balo mga ti CCTV. Pero patangala, kalingwan mo. Kalingwan pati ka, nini ka, makanyan. Yan din kaya balitan mo, dakala mga rakap. Kaya nga liwa, even in the offices, o kaya nung nukarin laman, mga gobra, o kaya kareng malls. Well, kaya katamo siguro, tintamo naman CCTV. Maning aliwa yung CCTV tamo, yun kaya katang apong ginong. Yung apong ginong, yun ay kakatulay ng arakap na kang masanting gagawin. Noon yung kaya katang apong ginong, muri na arakap na kang gagawang mayap. O yun yung kaya katang apong ginong. Muling malugod siya. Ikakatula na itang akit na katamong anak na makasadya tamo. At baka nano ka rin pamagsadya. Nga ng Jesus ka rin kayang alagad. Okay katamo mo naman. Mingat kayo, nga na. Parati kong makagising. Pota, datang itangaldo, kayo makasadya. Of course, ang burisabyanin, talagang ikamatudtud, mateka muna. Matekang gad. Doon ating niya sinabi, makananaing manatiling makagising. Sabi na, biyasa kang may biye tapat. Siguro ako nung magobra ko mo, o kaya tsoko keng mall, I don't care nung ating CCTV. If I'm doing what is right, if I'm doing my responsibility, then I don't care. I don't care. At masaya ko pa pin. Nung ating CCTV, akakit na ako nitang mag-monitor or what, I'm doing my responsibility. Palagay ko, o ining maya pabalita kay katamo. Focus tayo kining taong di sana ning kayang amo, dasan ning kayang amo, gagawa na yung kayang tungkulan. Then, dasan masaya. At kay batita, lalo na pang panibalan, dakal. Kung kakatamo nga doldo pamibibye, rin kay akakalingwan tamo, ating ang gana ng biye kay tiyato, rin kay may biyebye tamo, balata mo, pinini, kena. Pero, ang katana-katani nga pong gino, nagkikatamo pamibibye, makalawi tamo naman kung kakatamong parasan. At hintamong parasan, pining kaganapan na nimbiye. At makanano tampag sa dyan ito, ngeni po, makagising tamo kay katamong tungkulan. Makagising kay katamong dapat gawan. Ako din kay papansinan kay sarili ko, ararakap kaya naman ang kay matudtud ko. Itang mingganyo ka, tinmong migkay ka, cellphone, patang kay tamidala na ka rin ka, ako makanyan, pala yung dapat kong gawan, kaya ba may lampas naman. Tambala matutut tamo. And I think, wining meto nga maragul, kay katamo, tukso. Dakala rin matutut kay katamo. Padutura na ka talaga ng kay. At siya, ika-aware, ika-conscious, at ala ka kay kang sarili. Pero patangat siya ka kay kang sarili, balo mo yung tungkulan, andyang masakit siya ito, at least balo mo, o ini, yung kang tungkulan, o ini, yung kang papel. At kaniting kadwangal doon na ng katamong novena, bilang pamagsadya, king anibersaryo ng koronasyon na, ng image na ng Virgen de los Remedios, kay katamo, lawan ining maulagang lalakwa na kay kataning itong Virgen. Anyang tatanganin ng anghel, kapla mo makagising niya. Open niya, yung datang niya, yung anghel. Kita mo muna yung kahit daratanga na katamo, ni nga pong gino, karimay iluwang tao, karimay iluwang pamikatagon, unang din kayo matutud tamo. So yung birhen na niyan datanganin ng anghel, makabuklat siya. At hanyang paksabyanin ng anghel at tinanguya, yung sinabi na, I am a servant of the Lord.
Kining ebanghelyo din damtamo, ipus nga na, ing ipus or servant. Ihinakilingon merita, I am a servant. I am a servant of the Lord, malyari na sa kanako, ining kayang amano. Maganap na sana kanako imbinye ng tungkulan. At balutamo, may natili ang makagising ng Maria, hangga king mipakuya king krus, Jesus. Makatalakad siya ka rin. Makatalakad yung mitmong katapatan. Harapan ng kayang tungkulan bilang hinduna ng kakatan talapangapos. Ay may bungsul. Makatalakad siya ka rin. Matatagya kasalpantayanan. At ang kakitayang indong birhen, itang magdebosyon, mo itang ating kangaduan binyena, na rin pekamulaga na itang kayang halimbawa yung kakatan tutukyan. Masanting ining dindamtamong king mumunang pamamasa, San Pablo, susulatan na nala rin taga Thessalonica. At sabi ng makanyan, makakasikan lubing kayo kasalpantayanan. Yung kahit daranas kaming kasakitan, pero itang aga na kaming kayong kasalpantayanan at katapatan, sisikan kami loob. Yan ang dadalanan ng Birhen kay katamo, more than the material things that we receive through her intercession. Pero, iya mayayari ka rin. Masanting at masayaya naman kay katangin ng Birhen, siguro ngita mo naman, makasikan tamo loob, akasalpantayanan. Potang nakatari ng aliwa, migising la naman. And it's good, potang akit nakatari ng aliwan tao, at may paisip la at may pakutang. Potang akakit nakatamo, o tinin tao ngayon eh. Nandiyan daranas siyang makanyan, kasakitan. O ba't paya-paya pa kaya? O ba't kaya yung tao ngayon eh? Nandiyan at siyang daranasan na pagsubukan. O ba't at siyupay tula kaya sarili na? Bakit kaya? Utang mangutang lang makanyan din tao. Then, kita mo maging dalan tamo, banta, may gising lang. So yan yung kakatamong adwan at grasya, kingapong Ginoo, kapamilatan ng pamamilatan at panalangin ng Gandang Birhen. Kita mo sana king kakatam bibi aldoldo, para dita makagising, king kakatam tingwanan at tungkulan king apong Ginoo. Kaya betay ng apong Ginoo, aliwayang klaseng CCTV ng apong Ginoo. Ikakatula na yapin itang akit nakatamong gagawang masanting. Malaman mo, yung meto nga nakamalati, tsuya ka rin at yung gagawan, o ining pengari, as ni kasaya, akakit na yung kayang anak. O yan sana, yan darlata mong image. Aliway tang, Ariana na ako balat ng apong Ginoo yung kanyan. O kaya, parusana na ako ng apong Ginoo. Aliway tang dadalata mo. Noon yung dadalata mo, metong yung mayap at malugod a Diyos. Ikakatula na may biyabiyatang tapat agpang kikikatamo kasalpantayanan. Virgen de los Remedios, panalangin mo kami. Manalangin tamong inikingig pa at adwan tamo yung pamangailangan ng kikatamong lalawigan, Archdiocese, ang po'y mapilo gayato. Yung kikatamong pakibat, katman mo kami king lugod mo, Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi, para king kabilugan na banala kapulungan, baging kapamilatan ding sabla ng pamuntok at kayanib, apahayag naging mabilog ayato, karing hanggang aldoning pabanwa, ing may pabalita ng kaligtasan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para karing bansang migigera at detang magsadya para kaniti, may kakasundula sana at payapang miyabe-yabe, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para karing hanggang pamilyang makasalbag, bangking malagwang panahon, na numaning kasiran pinatanding miyembrura, malarin king sahop ning kikatamong Hindu,
ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Para kay katangan na magdebosyon king Birhen de los Remedios, tanggap tasa ng grasyang iba't king Diyos, para king kaligtasan ning balang metong kay katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Tanggapan na sana ng Diyos ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan. Ring kapagnasan ta ring sablang makayantabe kaniting kaurasan, ring kapagnasan na paralala ring kay katamong talapakiramdam king radyo, at talapanalbeking online streaming, lalong-lalo na yung kapagnasan ng Pedro Yap, at yung kapasalamatan, ang timurin ring makapasubali ng kapagnasan ng radyo, ng kikatamong arkidiocesis, king pamagsadyata mo, king kawalong anibersaryo ng radyo, yun sana, king kerya ng maligaya ring kapatadamong mayango na biye, ipanalangin tala, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. O Ginoo, paulinin kay kang lukod, binyay kay kami, ing Hindu, ing Birhen de los Remedios, kapamilatana, ang tabayanan mo kami sana king dala ng kaligtasan, karisablang alto na ng biyemi. Itiyan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Dalita mo po para king pamagsadya kareng ayn. Kalugarang kapatid, manalangin kayo. Kaniting kayo at kakundawan, matanggap para panin Diyos, pambayupayang tutup. Tanggapanay sana ning ginutindaong karenggamat mo, king kapuri ang po ni kaligay ni Lagyuna, king kasaplalata mo ding mabilod ng banal na kapulungan. O pamimiglalang, king kapamilataning Juan a Virgen Maria, pagdalara kami sanang tula at kapayapan, ketiking yato, reting malukaming ayin at panalangin. Dapat baboring sabla, pagdalara kami sanang biye alanganga. Iti adon mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo, mandabi kayo. At keka antimurin, Ita sila rin pusoy. makatas na la king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tam. iti karapat-dapat ang pong matulid. Tunay ping karapat dapat ang pong matulid. Yung pasalamatan na ka, kapilan man, ang pong nuka rin man. Huwag pa, Diyos hingalanganga at lubos mayupaya, kabang parang alam niya, ingwan na Virgen Maria. Papana dyan dili ka rin sablang babay, ing malapirhen akikang piniling magingindunan ng bugtong mong anak, king kayo payanin banal na Espiritu. Ing Virgen Maria, making tunay ng indunin kay kang anak, abait ng timong sala ng beto yato. Uli na nita, kambeda rin sablang kore ng anghel karimbanwa, daralit mi kay kaligaya. Yan, makiabi kami, ngalantok lang ng pamamay kapurigan ng keka,
at ngamingan kakanta. Ikapin ng panaloig pa, ikansibol ng sablang kabanalan. Ulinita pa ni kapume, itugtog mo yung espiritu mo, ante mo yung titipang ambun, kareting ayin mi, ban pabanala. At para kami gawa na lang katawan, ampong daya ng kinuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang pinging may pagtaksilan niya, at bayon ako sang loob, dinahon ng biyena, kimpamaylan sa pong kamatayana, kinwani yung tinapi, pepasalamatan na kat pinuri, piransa na yung tinapi, dinawang naiti karikayan disipulos at ngana, tanggapan niya iti, ikayungan at kananye, uling iting katawan ko, amidawan para kay kayo. Makanyan mo naman, kay bataning apunan, kinwani ang kalis. Pasibayo ang pepasalamat kaya. At kay ba nakang pinurim pasibayo, ding nuang naiti ka rin disipulo na at ngana. Kunaya iti, ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iting kalis nindaya ko. Indaya ning bayo, ampong alangagang tipan. Ami bobo para kay kayo, ampo para karing sablang tao. Ban kanita, may patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti, kiyang pamigaga na kayo kanako. Pasyag tayo ngayon ng misteryo ng kasalpantayanan. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Idyangin ang kaganakan mi, o mapamakalulang ikpa, ang kamatayan ang pamanyoblin ng mebi, daraon miya keka iting tinapin ng biye, ang po iting kalis ng kaligtasan. Lain mi pasalamatan keka. Impepalerian mo kaming matampang talakad kingarapan mo, ban sumuyo keka. Ikami nga nasanang misulusulo, ting katawan na pong daya ng Kristo, tipuna na kami ang timong betong, ng banal na Espiritu. Ganakan may wayik pa, ibanal na kapulungan mo, ang makalaganap kayong beto yato, ban mi kinapiyasan king lugod. Kambi ng Francisco, yung Papa mi, ding sablang obispo, lalong-lalong na yung kalugaran ng Iaposeto, ding sablang pari, sablang diakono, religyoso, at ding sablang susuyo, yung banal mong kapulungan. Ganakan mula mo naman, yung kapatid mong minuna ng pepainawa, king pihong kapanayan, ng pamanyabling baby. Idala mo la sana, ding sablang mayang na biye, king pakalulo mo, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami ngan. Gawin mo kami ngan karapat dapat magkamit kimbiye alanganga. Ban kambening nuana Virgen Maria, induning Diyos. Kambening San Jose, yung kayang esposo. Kambening nuana Apostol. Kambening San Fernando, San Gabriel at Kanghel, at kambe ring sablang banal.
Ami biye kalugod-lugod keka, ken keka banda rin panahon. Hapor yan na po nga peliganda kasana, ken kapamilatan ni Yesu Kristong kekang anak. Ken kapamilatana, kambena, ampong kaya, kagum ni Banal Espiritu, sablang parangalan pong ligaya keka o Diyos, ikpang lubos mayupaya, magaman kingalanganga. Amen. Kimit mong lugod at kapasalamatan, maus tamungin, iking kakatang kaluguran na igpa, at nga tamungan malalangin. Sumasalangit ka sa marinang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang naam mo. Dito sa lupa, paralang sa bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawag namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, pagyayaan mo kami sa lahat ng masama. Ikabos mo kami, kinsablang Maroko igpa, malubugod mong pagkalubing kapayapan, kin panahon mi. Ban kin kasopan, kin kang pakalulo, mitimawa kaming parati, kin pamanalipan ng kasalanan. At may kabiyos kami nga lang kasasagkulan, kin sablang kalikalikan. Kapampanayan ang pumpag sa mi, impanyatang ng mitmong ligaya, nintala pangabos mi, Yesu Kristo. Uling keka ing kerian at ting kayo payan ang poing ligaya manggaman king alanganga. O Diyos sa igpami, ing kinumi Yesu Kristo sinabi na, karing kayang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kay kayo. E mula sana babalik din kasalanan mi, nunay pansinan mo yung kasalpantayanan ng banal na kapulungan mo, at pamayapan ng pampisan metongan me, agpangging kaburian mo. Ika mabibiyang pong magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaan ng kino, ang tabi sana kapilan man, kay kayo. At keka ang timurin. Bakit tamo ngayon, may kakametong tamo, king kapayapaan ng Kristo. Payapaan kay kayo. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan niyaan mo. Pagkaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan niyaan mo. Pagkaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, ang nilalako, king kasalanan niyaan mo. Ibigay ke kami kapayapan, ibigay ke kami Yung kordero ng Diyos, yung milalako, king kasalanan ng kiyato. Noon na rin mayawas king apuna na ng kordero. Gino, e kumatampang tanggap keka, dapat iya kasme nga man mo, kumayap na ako.
Para kareng makiramdam kareng radyo at manalbeking online streaming ay makatanggap komunyon king pisikal a paralan, abayin da kayong iniking pamangadi kaniting dapat ng espiritual a papakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may king sablang bagi at pagnasan ko yung tanggapan da ka, dapat paulinin ng ngening pinandit, era ka atanggap king sakramento, o may kamo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka bala mo mawari at suka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ng sarili ko keka, e musay na yung pahintulot kapilan man ni mikawani ko keka. Amen. Abe-abe tayang pangadyang ngeni, ing memorare king induning kapaldanan. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng haus, iligtas mo ketikapus king sablang sakit at salot, ibiye mo ing kekang lunos, ipanalangin mo kay King Diyos. Pigaganakan mo sana, o maluguda Virhen Maria, King kapilan man, e pameramdam King ating katao mo man, karing e pabilang amig santong, King kiyakang pakalulu, minyawad King kiyakang kasaupan, at meniga po King malmong pamanampun. Asikwil mong emon mo sana lingapan, ako, King pamagnasa ko King antiketing kapanaligan, dururup ko kiyaka, o indong virhen ding virhen, at pistama na ni kong daramag king bayad ning kasalanan ko, magsakab ko mumurin king malmong bitis. O indo ng Jesus, mo sana'y sasakwil, ining pakalulong kaya duwanan ko, nune bagkus tingiran mo sanang panayunan, at damutan mo sana mga ampiyanan. Amen. Manalangin tamo. Hoy, paming malugod. Im pamamilatana ning induna ning kay kambugtungay anak, parati mga nasanang pakinabangnan. Kapamilatana, ikabos mo kami king sablang kalikalikan at idake mo kami king kayang kabanalan. Itiadon mi kapamilatana ng Kristong Ginumi, Amen. ing Gino, mandabi kay kayo. At keka antimurin, At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayan tuto, higig pa ang buhay anak,
Ampoy Espiritu Santo. Amen. Umena kayo ngayon iking kapayapan, mitutuburan kayo. Salamat, King Dios. Ibig buing